A lu ai chyeju hte hpring tsup ai manap jahpawt rai nga u ga. Jahpawt kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hte asak hkrung lam hpe bai gaw gap sa wa ga, mungga npawt chyum ga hpe shawng hti na, Yoba, daw kaba 11 kaji 18, myit mada lam nga ai majaw, nang da kan nga nna, lu malu hpe sawn yu nhtawm, azim sha yup wa ndai. Ndai chyum daw gaw, hpa baw hpe tsun ai ta nga jang, Nama masha Zohpa gaw Yoba hpe tsun ai ga rai nga i, myit mada lam nga ai majaw da nang da kan nga, nang azim sha yup nga lu ai re nga na tsun ai mungga re. Mungga ga baw gaw Karai Kasang chyu sha anhte a myit mada shara ngu ai re. Myit mada ai lam gaw masha hpe asan zeng nga nna byin shangun ai re. Masha hpe shakut mayu ai myit byin shangun ai, atsam rawng shangun ai, myit marai rawng shangun ai, shimlum lam hpe jaw ya ai, myit mu myit hkut shangun ai, n kaja ai lam galaw na kaw na makawp maga ya ai, myit ru myit tsang ai lam ni hpe shayawm kau ya lu ai. Myit mada ai lam ngu ai gaw ahkyak dik ai lam hte manu hpu reng dik ai lam re hta n-ga, galoi mung n ma mat lu ai hte, lagu lagut ni mung n lagu la lu ai lam langai mung rai nga ai re. Dai majaw, hti lai mat wa sai chyum daw hta mung, myit mada ai lam nga ai majaw nga nna she tsun ai re. Ja gumhpraw arawng aya nga ai majaw nga nna n tsun ai gaw dai re. Anau ni gaw myit mada ai lam rawng nga dingsa gaw, lam shagu hpe da kan lu ai, simsa ai hte nga lu ai, gadau gadap n byin ai re. Grau nna gaw, shinggyim masha hte kaga lam ni kaw n re ai sha, Karai Kasang kaw sha myit mada lam tawn da ai rai yang, grau nna shimlum ai lam hpe lu la ai re. Hpa majaw ta nga yang, Karai Kasang gaw shi kaw sha myit mada ai lam tawn da ai ni hpe, atsawm sha dai ni hpe makawp maga da nga ai lam, mungga ni hta matsun madun da ai re. 33 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 18 hte 147 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 11 ni hpe hti yu yang, dai gaw asan sha mu lu ai. Dai majaw, Dawi zawn e na, 71 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 5 hta shi ning nga na tsun da ai. Kaning rai nme law, Madu Yehowa e brang ram prat kaw nna, nye a myit mada shara hte nye a makam masham nang rai nga ndai, nga nna hkam la chye ra nga ga ai re. Dai ni anhte myit mada lam gaw hpa baw re ta? Karai Kasang hpe kamsham ai anau ni a myit mada lam gaw hpa baw ta? Ja gumhpraw i arawng aya ana pa wa, dai re ni? Ja gumhpraw n ra n re, ra ai. Rai tim, anhte myit mada lam dai zawn re kaw, dinghta mungkan ga sutgan arawng aya kaw sha nau myit maju jung nna tawn da ai rai jang, lani mi dai ni htum mat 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 jang, dai ni hte rau nang mung kadawng daw mat ai, de a kadawng daw gaw Yesu tsun ai, nyawp rap hte du mat na sadi ra ai. Dai majaw, anhte a myit mada lam gaw gara kaw tawn da na, ndai grai ahkyak ai lu. Grai mying gumhkawng ai hpyen du kaba Alexander the Great a lam hpe hti hkrup ai. Dai wa gaw hpyen majan de pru wa na shaloi, hpa baw galaw a ta nga yang, shi lu malu ja gumhpraw sutgan mahkra hpe shi a hpyen ma ni yawng hpe garan jaw kau ai hta. Dai hpe mu jang, shi hpe grai tsawra ai manang wa hpyen du kaba gaw san ai. Shaloi, Alexander the Great gaw bai htai ai, hpyen la ni da, hpang lam de nga nga ai, shanhte dum nta masha ni a matu, hpa mung n myit ra, n tsang ra ai sha, myit pyaw, myit dik, myit hkut ai hte hpyen gasat lu na matu re, nga nna bai htai ai da. Dai majaw mung, Alexander the Great gaw hpyen gasat jahku awng dang ai gaw dai rai nga. Dai rai yang gaw, nang kaw hpa mung n nga mat sana rai nga ai le, ngu nna shi a manang hpyen du kaba wa gaw bai tsun ai shaloi, Alexander the Great gaw hpa baw bai htai a ta nga jang, ngai kaw nga ai da, hpa baw ta, myit mada lam naw nga ai, ngu tsun ai da. Shaloi shi a manang wa hpyen du kaba wa gaw hpa baw bai tsun a ta nga yang, ngai mung na a myit mada lam hpe nye a myit mada lam shabyin na re, ngu nna tsun nhtawm, shi mung shi malu malu ja gumhpraw mahkra hpe shi a hpyen ma ni hpe bai garan jaw kau ai da. Ndai gaw dinghta mungkan ga kaw asak naw hkrung nga aten hta, myit maja ai lam re. Dai Alexander the Great ni shanhte dai hku myit maja let galaw ai majaw, awng jang ai lam law law lu la ai hpe mu maja lu ai. Anau ni a myit maja lam gaw, ndai dinghta mungkan ga na awng jang ai lam hpe sha myit maja na asak hkrung ai n re. Chyum daw hta ning nga tsun ta, kasa Pawlu Korinhtu hpung masha ni hpe shagun dat ai chyum daw hta, 1 Korinhtu 15 kaji gaw 19 hta, anhte ndai aprat e sha Hkristu hta e myit mada shara lu ga yang gaw, shinggyim masha yawng hte hta grau nna matsan mayen hkrum ai ni anhte rai nga ga ai. Ndai dinghta mungkan ga gaw sha nga nga aten hta, Hkristu Yesu hta da myit mada shara ndai dinghta mungkan ga gaw nga aten, Hkristu Yesu kaw sha myit mada lam nga ga yang gaw da, shinggyim masha yawng hta grau nna matsan mayen hkrum nna, anhte myit mada lam gaw Alexander the Great hpyen du ni zawn ndai dinghta mungkan ga gaw nga ai shaloi sha myit mada lam tawn da ai n re. Anhte myit mada lam gaw htaw sumsing lamu mungdan gaw si du hpe padang dip na hkrung rawt mat wa, dai Madu Yesu Hkristu hte rau htani htana rau ningngai nga lu sai ngu ai, rau mung ningngai nga lu na re ngu hpe myit mada let asak hkrung ai lam re. Dai majaw, anhte myit mada lam gaw Karai Kasang kaw chyu sha tawn da ra na hpe kamsham nga ga law. Anhte myit mada shara gaw Karai Kasang chyu sha re, Yesu Hkristu chyu sha re ngu hpe anhte galoi mung myit dum let, dinghta mungkan ga kaw sha myit mada lam n re, sumsing kaw du hkra anhte myit mada lam gaw dai de kaw du hkra re ngu hpe myit dum nga ga. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga.